Shalom, Horas. Nuain saat mahita tu pertanyaan passion na paduahon. Hari Rabu 8 April tahun 2020. Adorang so masuk kita tu pertanyaan. Tapasada marohakta, tapahom marohakta, tapangoti ma tangiang nahohom. Amin. Marede Mauria sia buku ede nomor 242 ayat sada. Marhite-hite gorni de bata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tol di porbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Oddo di patupa de bata, humopopita gabe dosa do ibana naso tumanda dosa, asa gabe hati goran ni de bata hita, di bagasan ibana, haleluya, martangiang mahita. Alea manami dari banua gijja, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaun disibolisi, asa padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasat dosa, alay asa monang hami sahat turo di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, paima saat kami Tuhan uluan na sorasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Dumi ditakub ma akka soldado dohot iduk na sidai, rodi akka naposo ni Jahudi ma Jesus, jala di hoti. Jadi togihom maibana jumolo tu si Hannas, ima si matua ni si Kayapas. Situa ni malim dinasa sa taoni, ima si Kayapas, na umadok tu akka Jahudi, dingganad domate sa dahalak kumopok bangso. Alay dihuton Simon Petrus dohot sisian nama sadanari ma Jesus. Naung masih tardado sisian na sadai dohot situa ni malimi. Jadi bongot may banarap dohot Jesus tu alaman ni malimi. Alay disukun situa ni malimi ma Jesus taringot tuak kasisianna. Do taringot tu podanai. Jadi diolisi Jesus maibana. Nin nama. Patar do hataki di hatoropan. Na totong doau mengajari na sailawan di bagasan perguruan. Nang dibagas jorope. Perpunguan ni sahat saluhut halak Jahudi. Dang adong manangah watahon marsibuni. Buasa au disukuko. Nasida na umbege hataki ima sukun ay di boto nasida do nahu hatahoni. Dung didok Jesus songoni di pastap sada opas majongjong di sibana. Uhud didok songoni do pangalusim tu situa ni malimi. Duminin na Jesus mamangalusi bana. Ia nahurang nahudok, hajongjongok ko nahurang. Alay anggo nahona dok, buasa pasapom wow. Asa disuruh si Hannas maibana, naung tinalina tu situa ni malimi si Kayapas. Disido marpungu akasi boto surat, dohot situa ni natorok. Alay say mangihut do si Petrus madaw-daw, sahat rodi alaman ni situa malimi, laos bongot baibana tu bagasan, lahudul tu si rabdohot akan aposo marnida ujungna. Alay anggo akka situa ni malim, rodi sadok rapok godang mangalului panindangion gap-gap do Pak Jesus. Natuk mampai ni bana marutang hosa, ay nang pehe dorot sitidangi gap-gap, dang adong jupang sa hasalan ni Jesus.
alai perpudi Roma 2 halak nin nama didok kalakon tarbainau do mangalohai joro ni debata jala pajong jokkon nasu muang di bagasat tolu hari dungi hehema situa ni malimi madok tibana dan ngalusammu nahina tidakon nasida do pakko alai sahom do anggo Jesus dungi dipakulingi situa malimi maibana huhut mamadok kupatolon maho tu debata si perngului asa di paboho tuhami manang natutuho Kristus anak ni debata. Dungi didok Jesus matu ibana, songon nidok mi matutu, alai hudok matuhamu, olat nyon ma idomuna anak ni jolmai, hudul disiamun ni hagogoan, jalaro di atas opun ni langit, gabi dirabak ko situa ni malimima pahian namadok, nama ngalea debatado ibana, pola luluat dobe sitidangi, dungi di begehamu pangalean nasidai, bahem beha di rohamuna dunginin na nasida mamangalusi marutak ko sa maibana jadi ditiduri nasida mabuhina nadeba manokpo nadeba mangalisingi uhut madok surirangihani Kristus ise do mamunuho. Alai hudul do anggo si Petrus jalamani. Jadi didapotton sada parupuan maibana madok. Doho doan ni Jesus nasian Galileai. Alai di porso si Petrus do didok ma. Dangadok kuboto. Jagadang waktu si hami na didok mi. Laos ruar maibana tu alamat jolo-jolo. Jalan martahuak mamano. Alai mabiar ibana. Diulahi na poso guru-guri mamadok tu akan na jong-jong disi. Odo sada sian nasida. Alai mamorso musai anggo ibana. Jadi dung satu kinari. Didok akan na jongjongima musai madok si Petrus. Tongod do dongan nasida roho. Ay halak Galilea roho. Gabi dipuka si Petrus ma buhar-buhari dirina. Hut manolon-nolon.
Dakutad da jolma nani dok munai. Dungi mamitor martahuak mamanuki padualihon. Jadi di si Petrus ma nani dek ni Jesus itu ibana. Tolu hari doso donom muau adorang so martahuak manuk padualihon. Jalan marningoti tumatangis ma ibana. Jadi dung diida si Judas parjehei naneng hona uhum ma Jesus di solsoli marohana. Di paulak mana 30 rupiah itu akka situa ni malin dohot tu situa ni bangsoi nin nama. Sala doau hujeheot do hape na so maripot marpipot alai di dok nasidama dang rodi hami hodo nasari disi. Jadi di palem perak itu bagasat joroi lau sumurut sianilah manikot alai dibuat situ animali mahebengi nin nama dan jadi padumuo ni tu artani joro ai tu horni mudar doi jadi mardos ni roha manasida manur hossa tu ladang di parde hudon bahai perbadanan dihalak dagang alani hubayan marguari ladang mudar rodi sadarion. Asa ditogyon nasida ma Jesus siya jolo ni si Kayapas tu kator. Alay sugot manugoti dang nabongot anggo nasida tu kator asa unang tarsubang laho mangaton paskay. Gabiruar masilatus madapoton nasida di dokma. Pangaluad dia do di buwan hamu dopak halakon. Duminin na nasida mamangalusi. At unang sibahin na jahat halakon dang tagamon pasaton nami ibana tuho. Gabinin na silatus mamadok ibana. Buat kamu maibana. Uhum maibana marguru tu ada muna. Alay ninna kajahudi mamadok ibana. Dang jadi pusaun nami manangise. Jadi diaduhon nasida maibana ninna ma. Nadapot hami don pabalik-balikon bangso nami. Jalamang manggorai mangalehon guguan mangorai mangalehon guguan tu kaisari di padok raja Kristus tu ibana jadi dibongoti silatus mamusai katorna di joma Jesus di dokma tu ibana atehe hodo raja ni Yahudi Roma alus ni Jesus nasian rohamdo nani dokmi manang nani dok ni halak ido tuho taringo tuau gabi dialusi silatus ma ay halak Yahudi duaw bangsomi dohot akas itu animalin ido pasahaton ho tuaw ahado nabi nahem jadi dialusi Jesus ma dang sian portibon harjauku out sian portibon harjauku
dang tarbahen sumangalo akan aposokku, asa unang sahat au tutangan niya ka Jahudi, alay dang siyan si songoni harajauki. Dunginin na silatus mamadok ibana. Asa raja doho, jadi na Jesus mamangalusi. Songon na nidok mi matutu. Rajo doa ubahin na tubu au jala, ubahin na roa au tu portibyon. Asa huhati dakon hasitongani. Ganup na siyan hasitongani, tangi honon ninas nido suaraku. Jadi ni na silatus mamadok ibana. Ahamai hasitongani. Jadi dung didok songoni ruar maibana muse manopot aka Jahudi madok tu nasida. Dan jupangau manang dia hasalahanna. Alailam digogohon na sida mamadok, digutturibana do bangsoi, ay mangajari do ibana di sadok tano Judea, mamukka siyan Galilea, sahat rodi tuson, alay begi silatus, manukkum maimana, manang hala Galilea ibana. Jaladung diboto, na siyan gonggoman ni si Herodes ibana, disuruh maimana tujulo ni si Herodes, ay togod do ibana di huta Jerusalem ujui. Marini na Jesus si Herodes si las si tutu marohana. Anong nga manyan leleng na nanay idon na ibana. Alanaw dibigay baritana jala di arok rohana idon na tadda si patukon na. Jadi gudang-gudang ma disukut ibana. Alay dang dialu si Jesus ibana. Disido akka situa ni malim. Rodi si boto surat. Jala gogodo ibana dialuhon. Ia si Herodes rabdohot donganna direhei jala dilea-lea bibana disoluk mapahian na harga itu ibana laos songonima disuruh ibana mulak tu silatus. Jadi dinasadari gabe marale-ale ma si Herodes do silatus ay namar si hoso makyad do nasida anggo nasailawan.
Alay peyam do di paula panguhum di pestai, sadahalak na tarhurung, marguru tu na tinaon ni natorobi. Alay adong mantarhurung ujui sada parjahat na sumalim, na margoar si Barrabas. Jadi dinapunguna sida di doksilatus matuna sida. Ise do di pangidohamu paluokku, si Barrabas do manang Jesus na targoar Kristus. Ay diboto do late di rohan nasida do upain na dipasahan nasida ibana. Alay di sosoi akka situa ni malim, rabdohot situa ni bangsoi manatoropi, asa di pangido nasida malua si Barrabas. Alay pusaon nianggo Jesus, dunginin na panguhumima mandok nasida. Ise siyan na duay di pangido rohamuna paluokku. Jide dok nasida mah, si Barrabas, dungi di doksilatus matu nasida. Atong ahama benokku tu Jesus natargoar Kristus. Gabe saluhut nasida madok. Parsilakum mah, alay ninna panguhumima. Ayah mana jahat dibahen, jadi lambuguma pajujuon. Parsilakon mah. Dungi ditogo silatus ma Jesus. Didokkom malisingan. Jadi dadani akka soldado masusang duri dohot tupal. Diapehom matuluna. Baju dak ma dialitot tu dagingna. Dungi Roma nasida tujolo na madok. Tabi diho alera jajahudi. Laos di pastapi ma ibana. Dungi ruar ma musay silatus. Didok ma tuaka jahudi. Ida hamuma. Utogir di mana tujolomuna asa di boto hamu na suadong jupang au salana. Las ruar ma Jesus majujung susang duri dohot marbaju dak. Jadi doksilatus matu nasida. Ida hamu ma jolmai asadung di ida kasih tua ni malim dohot akan aposo ibana. Di jon nasida ma. Parsilakon ma ibana. Dungi di doksilatus matu nasida. Buat kamu ma ibana, parsilakuk kamu ma, aidang jupangau salana. Gabi dialusi akka jahudi baimana, nin nama. Marguru tu patik nami, ikon marutang hosa ibana. Ay divide do dirina anak di bata, ubegi silatus lam gadda mabiarna. Dungi diulahi ma musay tu katorna, didok matu Jesus. Siya dia doho.
Aidang dialusi Yesus ibana, dungi didok silatus matu ibana, dang aku pamu au makatai, dang dibotoho marhuaso au paluahono jala marhuaso parsilakoko, jadi dialusi Yesus mah. Dang adong huasom mangagu au unang nilehon ni tuho sian bijak, dibaini gumodang dodosa ni napasato nau tuho. Jadi olat nima dilului silatus ma dalan paluaho ni bana, alai ma jujui ma akka jahudi ninna do. Molo di paluaho on dang ale ni kaisar ho. Aina mangalo kaisarido ganuk mabahe dirina gabe raja. Asadung dibege silatus hatai ditogio ma Yesus haruar laus hudul libana dia bangsa paruhumani dinainganan na margoar patar batu. Alai yang buhata heber gabbata. Ima namasa di hari parhubasan pasca mareak hosniari. Dungi didok matuaka jahudi. Ida hamu marajamuna ai digogona sida do majohon padau mai parsilakkom maibana dungi didok silatus matu ibana parsilakkom marajamuna jadi dialusi akka situan imalim ma dangadong raja nami dukkon kaisari. Asadung di dasilatus na sumarguna hatana, gabigadda tahe gaorna, dibuat maaik mamuri tangan na di jolo na toropi, uhut maddo, lias doau siang mudar nion, hamudo nasari disi, dungi din na toropi mah, marsipata tuhami do yanakon nami ma mudar nai, dungi saut ma di palua si Barabas, alayang go Yesus, dilisingi, dungi di pasat ma asa diparsilakon. Damai sejahtera dari Allah kiranya menyertai hati dan pikiranmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus Tuhan kita.
Amin. Firman Tuhan bagi kita di acara pertangyangan Passion pada saat ini diambil dari Yohanes 19 ayat 6 sampai ayat yang ke-12. Ketika imam-imam kepala dan penjaga-penjaga itu melihat dia, berteriaklah mereka, "Salibkan dia! Salibkan dia!" Kata Pilatus kepada mereka, "Ambil dia dan salibkan dia, sebab aku tidak mendapati kesalahan apapun padanya." Jawab orang-orang Yahudi itu kepadanya, "Kami mempunyai hukum dan menurut hukum itu, ia harus mati, sebab ia menganggap dirinya sebagai anak Allah." Ketika Pilatus mendengar perkataan itu, bertambah takutlah ia. Lalu ia masuk pula ke dalam gedung pengadilan dan berkata kepada Yesus, "Dari manakah asalmu?" Tetapi Yesus tidak memberi jawab kepadanya. Maka kata Pilatus kepadanya, "Tidakkah engkau mau bicara dengan aku? Tidakkah engkau tahu bahwa aku berkuasa untuk membebaskan engkau dan berkuasa juga untuk menyalibkan engkau?" Yesus menjawab, "Engkau tidak mempunyai kuasa apapun terhadap aku, jikalau kuasa itu tidak diberikan kepadamu dari atas. Sebab itu, dia yang menyerahkan aku kepadamu lebih besar dosanya." Sejak itu, Pilatus berusaha untuk membebaskan dia, tetapi orang-orang Yahudi berteriak, "Jikalau engkau membebaskan dia, engkau bukanlah sahabat Kaisar. Setiap orang yang menganggap dirinya sebagai raja, ia melawan Kaisar." Demikianlah firman Tuhan. Saudara-saudara yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, nats khotbah di dalam pertangyangan Passion ini diambil dari isi penggalan berita kehidupan Yesus pada masa penderitaannya menjelang penyalibannya. Melalui khotbah pertangyangan Passion ini, kiranya kita dapat merespon pengorbanan Yesus dalam hidup kita. Penderitaan yang dialami oleh Yesus adalah akibat ketidakberdayaan manusia untuk memilih, memutuskan, dan menerima kebenaran itu. Hal ini terlihat dari ketidakmampuan Pilatus untuk memutuskan kebenaran yang sesungguhnya, bahwa Yesus sebenarnya tidak bersalah. Saudara-saudara, jika kita memperhatikan di dalam khotbah ini, kita dapat melihat bahwa penyaliban pada Yesus adalah hasil dari konspirasi di antara raja, para pejabat, dan pemimpin agama Yahudi yang berencana untuk membunuh Yesus di kayu salib. Pada saat itu tidak seorang pun yang dapat menemukan apa kesalahan yang diperbuat oleh Yesus. Pada saat Yesus diperhadapkan kepada Pilatus, teriakan, desakan, dan paksaan dari orang-orang yang hadir membuat Pilatus takut dan ragu memutuskan kebenaran yang ada di dalam diri Yesus. Ketakutan akan kehilangan jabatan dan ancaman dari orang-orang yang datang pada saat itu telah menutup matanya untuk menyatakan kebenaran. Pilatus menyerahkan Yesus untuk dihukum salib. Jika kita lihat di dalam khotbah ini, aturan
hukum yang ada di dalam kemasyarakatan pada saat itu telah diselewengkan, dan hukum pun tidak dapat memberikan keadilan dan kebenaran. Proses penyaliban Yesus pun direkayasa sedemikian rupa untuk menjadikan Yesus sebagai orang yang paling jahat di dunia ini. Yesus pun disalibkan di antara dua penjahat. Pilatus ragu memutuskan kebenaran yang ada di dalam diri Yesus. Keraguan Pilatus telah mengakibatkan kebenaran tidak terungkap di dalam realitas kehidupan manusia. Saudara-saudara, saya teringat sekali pada tahun 2017 di dalam sebuah pertemuan besar, seorang tokoh agama di luar Kristen yang bernama Zakir Naik mengatakan bahwa dia meragukan Yesus itu telah mati dan bangkit. Saudara-saudara, Yesus sebenarnya telah menyatakan kebenaran bagi kita. Dia telah menghilangkan keraguan-raguan dalam realitas hidup kita. Penderitaan yang dialami oleh Yesus merupakan bukti dari kelemahan kita, dari kelemahan manusia, bahwa sebenarnya kita tidak sanggup berjalan di dalam jalan kebenaran. Kita sebenarnya membutuhkan Yesus di dalam hidup ini. Keraguan terungkap jika kebenaran diungkapkan dalam sebuah realitas. Ketika kebenaran sudah diungkapkan, maka ada orang yang menerimanya. Tidak ada yang perlu diragukan jika Yesus disalibkan, karena banyak orang yang menerima kebenaran bahwa dia mati tersalibkan. Keraguan muncul di dalam hidup seseorang ketika orang itu menolak sesamanya yang mengakui kebenaran. Mengerti kebenaran berarti dia juga menerima sesamanya yang mengakui kebenaran itu hadir di dalam realitas kehidupannya. Yesus telah menyatakan kebenaran di dalam realita kehidupan manusia. Dia mengatakan bahwa dialah jalan kebenaran. Tidak ada yang sampai ke Allah Bapa kalau tidak melaluinya. Amin. Kita bersatu di dalam doa. Ya Tuhan Allah Bapa kami bersyukur kepadamu karena kami telah mendengarkan firman-Mu. Engkau mengingatkan kami Tuhan, supaya kami dapat merespon pengorbanan-Mu di kayu salib. Ya Tuhan, kami sadar dan yakin bahwa Engkau tersalib akibat dari dosa-dosa kami. Engkau mencurahkan darah-Mu yang kudus itu untuk menyucikan kami, supaya kami tidak memperoleh hukuman kematian yang kekal. Ya Tuhan, Engkau telah menyatakan kasih-Mu, anugerah-Mu di dalam kehidupan kami. Melalui pengampunan-Mu, kami dilayakkan untuk datang ke hadapan Allah Bapa. Ya Tuhan, kiranya pengorbanan-Mu dapat memberikan kepada kami sukacita yang tidak dapat kami beli. Karena Engkau memberikan kepada kami Tuhan kehidupan yang kekal. Ya Tuhan, melalui acara Passion ini, kiranya kami dapat menyatakan kasih-Mu di dalam kehidupan kami. Kami mau mengampuni saudara-saudara kami dan juga menyatakan kasih-Mu di tengah-tengah kehidupan kami ini. Ya Tuhan, berkati juga seluruh jemaat-Mu dimanapun mereka berada. Curahkan kepada mereka damai-Mu. Jauhkan dari hidup mereka
penyakit. Begitu juga Tuhan, hiburlah mereka melalui Roh Kudus-Mu. Ya Tuhan Allah Bapa kami adalah orang yang berdosa. Ampuni kami, supaya kami dapat dilayakkan untuk menerima berkat-berkat yang daripada-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Tatangyak ma peliatta ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroruan ni saluhut si leon-leon na dinggandot nasa ulibasa na mau diutus upasat hami masian ng leon mitu hami pelian nami tuho sejalo may gabe uap na hucus di julong pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pelianon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asa lam utagdahami. Udang ni silelen mitu hami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rakma hita madok. Ditangiang ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang leon matuhami sadarion hangulua siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unang hami togion tu pangujunan palua mahami sian pangago ay hodo na puna harajaon dohot hagugoon rodi hasangapon sa leleng ni leleng na. Amen. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima ruhana midaho didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor madamena tutodim. Amin.